Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq lafkhoer anr-eu garkawv tiqkawv-anr dzawgeuf kar-eu arlawq. Siqnya-eu loq mae lor laer aernar, teunav-aer loqpaq-anr maqghae-a. Maqloq-a lor laer aernar jir loq mae arlawq. Yeqsur Kali-euq zaqlanr aryaer huiqdui dui-eu 12 ghaq-euq lafkhoer tiq ghaq keuq-eu Yurdav Irsaqkaqleq-euq mae arlawq. Yurdav Irsaqkaqleq-euq garkawv yawnymr nymr-aer dzawgeuf lafkhoer, aqduimaf jir tiqtiv dzawgeuf nya nar yawmuiq nga laer hawmawr mya arlawq. Yurdav Irsaqkaqleq-euq ghaq-euq aqyawf-euq daefzir lafkhoer-aq, ardanq bae ngae aqyawf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tser-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae tser-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq dawqpae aqyawf jawr-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq dawqpae jawr-eu uqtaf-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr gar huiqdzaeq jeq anaeq taq-euq mae. Aqpaq jeq-aq, pyur jeqhmq-eu ghaq, pyur nyaeftaeq-eu ghaq, ma-awr nar baqda ter nga arlawq. Pyur jeqhmq-eu ghaq, pyur nyaeftaeq-eu ghaq bigeuf-euq mae arlawq. Yurdav Irsaqkaqleq-eu bae. Khoernar, pyur jeqhmq-eu ghaq geuf-eu uqtaf, pyur nyaeftaeq-eu ghaq geuf-eu uqtaf, aqyawf jeqhmq lof-eu pyur-euq lafkhoer nae jir aqyawf khoeqdov khoeqdov-aer zmqdzaq yaf-euq mae arlawq. Yurdav Irsaqkaqleq-eu aqyawf ya aer jir nar aqyawf-aq smrkhoeq mae arlawq. Aqyawf smrkhoeq khoeq-eu baqdanae, aqyawf heulof-aer ghae-eu baqdanae, naef saqdaq aqyawf-anr bae nuinoeq nuidur bif ngae, naef saqdaq aqyawf-anr bae mawqcawq cawqlar ngae, aqyawf hageuf-euq mae arlawq. Naef saqdaq nae bif-euq nuinoeq nuidur-anr aqyawf hageuf-euq mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer naef saqdaq-anr jawrduq parbif-euq mae arlawq. Naef saqdaq-anr jawrduq jawryar parbif ngaejawr-aq, aqyawf-anr ghoe-awr naef saqdaq gar mrlar shaw-euq mae arlawq. Arsaq saqler ngae, Yurdav Irsaqkaqleq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maeqcur cur-euq mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, mirtsaq khoertav maeqcur khar cur-eu yawmuiq laer maqngeur-a nyir deuq-aq. Maeqcur khar cur-eu yawmuiq maqngeur-a arlawq. Maeqcur cur-eu yawdoer khawf cur-eu jav nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali bae maeqcur cur-euq Yurdav Irsaqkaqleq-or, gaq-eu baqdanae cur-euq laqlaq, pyur za-eu baqdanae cur-euq laqlaq, aqduimaf sharnoeq haw kar-euq arlawq. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr gaq-eu baqdanae maeqcur cur maqngeur-a arlawq. Aqyawf pyur zani maeqcur cur-euq mae. Teumirnae aqduimaf heu garkawv heudeuq-anr sharnoeq-aer nae noeqtaq paq-aer dzawgeuf taq paq-aer ghae-eu garkawv tiqjeq pyeuf nga laer mawrlar-eu nya arlawq. Khoerlof durni Yurdav Irsaqkaqleq-euq pyur jir zaghaq shaw mae arlawq. Aqyawf pyur zaghaq-eu naeq-aer Sanqpaq Yeqsur Kali jir binyaef mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali binyaef ghaq nar, aqcawq aqyawf-anr nyaef ghae-awr aqyawf-anr yarkhaq dar-awr, aqcawq Sanqpaq Yeqsur-anr tafsaef-awr duqpanq-euq mae arlawq. Aerkhawf smq nan byannae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Yurdav Irsaqkaqleq-euq nae heunavni janr-awr nae heunavni anaeq-awr nae aqcawq nae nyaef-awr tafsaef-awr duqpanq-euq khawf smq nan byan ngae ghofdaef lar-euq mae arlawq. Khoernar, Yurdav Irsaqkaqleq-euq daefzir aqjox par pyeuflar-euq nga laer ngeur nar, arsaq saqler ngae, aqyawf-anr yawf, aqyawf ghawrmawr-anr yawf, naef saqdaq nae bi lavcawv-euq mae arlawq. Naef saqdaq-euq maeqbawq tawvler-euq baqdanae, naef saqdaq nae aqyawf ghawrmawr-anr bi lavcawv-euq mae. Arsaq saq ngae aqyawf aqjeq ghae nae shirlaf-a. Kanqlanr pafsaef mae arlawq. Aqyawf yawf kanqlanr pafsaef-awr, aqyawf-anr yawf buf-ir-awr, aqyawf-anr yawf bawma pav-ir-awr, aqyawf-anr yawf bawr ur gardov le-awr nae ngeuq-eu aqcawq mawr-euq mae arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer Kalizaq armur lafkhoer jawr nae tiqghaq nav smrkhoeq khoeq-awq myav jawr mae arlawq. Sartif taqpar ghae duidui nga laer aer-eu garkawv-anr tiqkawv pyeuf-eu baqdanae jamawr-eu jeq pyeuf ma arlawq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq Yurdav Irsaqkaqleq-euq lof-aer ghae-eu Kalizaq armur-anr ghawqmya jawr-a arlawq. Kalizaq khawf geuf arlawq. Kalizaq armur-anr aqyuif aqtsu khawf geuf arlawq. Aqcawq laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq nar khawf dov-ir. Aerkhawfni, aqyawf saqsaqnav mr gar khawf mrcaw, damq maeq-eu damq-eu khawf mr, khoeq-eu khawf mr-eu mae arlawq. Naef saqdaq-euq nuinoeq, naef saqdaq-euq maeqbawq khawf aqyawfmaf tawvler-eu mae. Arlawq, arsaq saqler ngae tsawrhaq khoerghaq armaf armur lafkhoer jawr nae aqyuif aqtsu geuf khawf pyur ghawqmyani baf-awr hoeq-awr caev-eu khawf mya jawr mae. Arsaq saqler ngae aqyawfmaf-anr maqzmq nya lawr. Aqjeq mirnae nga, naef-anr bae jawryar bif-euq baqdanae, naef-euq maeqbawq tawvler-euq baqdanae, naef saqdaq-euq maeqbawq, naef saqdaq nae aqyawf-anr dawqtsoeq bif-euq gar hageuf-euq baqdanae lawr. Teumirnae arsaq saqler ngae aqyawf daefzir lafkhoer maqzmq nya lawr. Iqnan Kalizaq lafkhoer jir ghawqmya jawrluf mae lawr. Aqdui ghawqmya mawrdawr ni khawf, Yurdav Irsaqkaqleq-euq lof-aer ghae-eu arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq sharsawr paq-aer nga laer garkawv heu-anr mawrlar nga. Yurdav Irsaqkaqleq-euq garkawv Jarlif ardeuv deuq heugar laftav paw bofdav taq ma lawr. Iqnyir deuq haw-awr nae gui lafkhoer dzawgeuf-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Jarlif-anr bae dawqtsuif ghawqmya yur yur-aer maeq mae lawr. Yurdav Irsaqkaqleq-euq lof-aer ghae-eu Kalizaq mur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha-euq daefzir lafkhoer cawv-ir-awr nae pyurshuir deuq khoeqdzaq jir-awr nae arsaq saqlar ngae, Jarlif dawqtsuif ghawqmya jeq panpan-aer dawqmaeq maeq maeq-aer cancan-aer saflar paw maqzmq nya-aer pyeuflar-eu mae. Arlawq, aerkhawf aqduimaf-euq daefzir-aq, Yurdav Irsaqkaqleq-euq lof-aer maqpyeuf ni daef-eu aryaer huiq nga lawr. Aqmeq. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqduimaf yawdaef daef-eu tsawrhaq pyeuf ma lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae yawtsaq yawdawr ghovshaw nya-eu tsawrhaq pyeuf ma lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq tsawrhaq pyeuf ma lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq tsawrhaq pyeuf ma lawr, aqduimaf lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq aqli aqbur, Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuf ma lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqduimaf Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer jeqbir of-eu zaqdeuq, oeqpaq oeqma deuq tiq ghaq sar tiq ghaq pyeuf ma lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae mq khoertav shuir-euq nymr bae maqbyav zarzir yadaef-eu tsawrhaq pyeuf ma lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqduimaf maqbyav zarzir-euq nymr-anr jawr-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer uvlanr-eu tsawrhaq pyeuf ma lawr. Jarlif ardeuv heudeuq laftav paw boftaq ma lawr. Iqnyir deuq gui nae dzawgeuf-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Aerkeuv mawf-eu ghaq iqnan-aq, Yurdav Irsaqkaqleq-aq, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lawq-aer cancan-aer pyur jeqhmq ghaq pyeuf-eu, pyur nyaeftaeq ghaq pyeuf-eu khawf, aqyawf mya pov pyur-anr khawf khoeqdzaq khoeqdzaq-aer ghae baqdanae naef saqdaq aqyawf-anr gar mrlar-euq mae lawr. Khoerlof durni aqduimaf Kalizaq mur lafkhoer jawr nae smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq deuq naef saqdaq gar mr-eu yawawq mae laer heulof-aer bi ghovshaw mawf nya lawr. Teumirnae Yurdav Irsaqkaqleq-euq daefzir arsaq saqler ngae aqyawf daefzir cawv-ir gar yamawr mae lawr. Teumirnae aqduimaf khoerlof maqya ghae ni, Yeqsur Kali baqdanae daef-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali baqdanae yawtsaq yawdawr, Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq maqbyav-ir daef-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, Yeqsur Kali naeq-aer maqbyav zarzir uvlanr-eu tsawrhaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq pyeuf-eu gaq-eu iqnyir pyeufluf-ur laer iqnan Jarlif dawqkawq ghoe-aer heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.